Ronfler, le Père Noël ronfle quand il dort. Crépiter, la bûche crépite dans la cheminée. Tinter, on entendait la cloche tinter au fond de la nuit. Crisser, la neige crisse sous mes pas. Ah, ce que je veux pour Noël cette année, c'est... Chuchoter, il chuchote à l'oreille de sa sœur les cadeaux qu'il souhaite pour Noël. Souffler, la nuit dernière j'ai entendu le vent souffler fort. Exploser, les feux d'artifice explosent dans la nuit. Vrombir, il fit vrombir la motoneige. Déchirer, impatients les enfants ont déchiré le papier cadeau. Acclamer, ils ont acclamé la chorale.